Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, impalagip nila kay Ignas Tiwagas, apan ang sanay na idi kanigardo. Malagip met amin dahi ta tinaud-udi. Nakunapay tilakay anas ken ti panagannad. Kensan arumbang akaasyanda dagiti kabusor. Iti dahi ta gundaway, imalatiw ni General Barbosa iti mansyon. Ket kinasarita na ni Lindon maipapan iti pamaltugan na pasamak iti daan a budayga. Iti panagawid ko man ti General. Kailat nga imasidagkan kuana ni Doña Dolores. Naku na ti bakit as sumurot da ito ikan kuana. Kaputa kailiw na ti General. Iti sabali abangir, nagsaritaan da gardo kan lakay Ignas ti maipapan kadagiti igam. Nasken ang maipaknida iti sabala lugar tapno saan ang makita ni Alona. Kabayatan na. Agsarsarita dalindon ken Diana iti igid ti baybay. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Imbagak idikan ka alipatamon ni Ruben. Gapo talino ko nakalaing. Lindon, Mangnamnama ka lang iti awan. Sana nasayat at tao dahi dya, Ruben. Gapo ta pinanawan nakalaing. Gapo ta sakitan ti kaya nayat mo. Pulos adikan to panawan. Sa anak akas kini Ruben. Kung naman ang singpet ni Ruben, ngam apay nga ron na pinanawan na ka. Pulos asaan na nagparangpaykan ka. Lindon, Dakkal tinagidyatan mi kini Ruben. Ngam no idilignakan ko na. Dakasak, idinto tanatan ok alalaki ni Ruben. Lindon, May mayat gaya man tikas kanyak, tanapudnuak nga gayat. Saan ka apanawan? Kan ayaten ka iti nanayon. mabalin ka di. Saan ta napagsaritaan ti may papan iti dayta? Ha? Kaya't ko ti agpanunot iti sabali. Kabayatan ti kaadata dito igid ti baybay. Pasensya kan, Diana. Awan lang amin ti mapanunot ko apagsaritaan ta. Maawatan ka matkit di. Nagpresko ti angin, saan ka ding? Wen, Lindon, nagmayat abuyaan ti panaghallo-allon ti danon ti baybay. Kastamat ten dagiti nagdadakkel adalluyon. Agyaman ak ta magustuhan ti ipapanta dito igid ti baybay. Among, kasla naglakalaang ti agbyag. No makitkitam ti ngayad ti nakaiparswaan. Ngam no utuban anain ba? Nagdagsan ti agbyag. Gapo iti parikwan. Diana, Iti basit lang apa nagbigdon. Ado ti dadaulan na abiyag. No apay ada tayo mutla at tao ti agdidin na daal. Kan agpipin na sakit. ha? Saan lang aday ta ti mabali na mapasamak. Dumteng payan ti kanito. Nga agpipin na tay dagiti tattao. Gapulang iti gagamda amang gunod iti kayat da agunodan. Diana, Agaramid dan iti kinadakas. Tapno maala dalaang ti kayat da. May saday ta a kinadakas. Ama paspasamak ita dito rabaw ti daga. nakaturugan ni Diana. Kabayatan ti panagmanehok nga agsubli di mansyon. Nabagas dagiti imbalikas na itay ijay igit ti baybay. Pasensya kan, Diana. Inaramid ko lang ti amok apamuspusan. Tapno syaklaeng ti pagtinagam. Nagbayad ak iti dakkel agatad. Tapno patayen da ni Ruben. Diana,
di mo namnamaan nga agsublipay ni Ruben iti biyak mo. Gaputa na bayagan anatay. Ammo ka kung kunamlaang idi ang nakitam ni Ruben iti may sa lugar. Tapno sardengan ka na pagdatunan. Nagdanagak iti daydi nga imbagam as ibibiyag pay ni Ruben. Isu a kinasarita ka dagos ni Doña Dolores. Noan niya talaga tinapasamak iti daydi Ruben. Nakuna na kanya kanatayan ni Ruben. Ket agul-ulbud ka lang, Diana. Makariingan ni Diana. Sana bale, asidag kami ni ti mansyon. At idugmat ti oras sa panagkuyog mi. Jak malipatan da ito yung aldaw, apa nagpasyar mi adududduha kami lang. Daytoy gayam, jay bagbagam nga abandonado abalay, Tata Ignas. Wan, Gardo. No kayat mo ti agtalin na iti daytoy a lugar, mabalinlat ta. Mabalinlat ta, Tata Ignas? Wan. Uwan gayam, Gardo. Lukatam ti dakkel alakasa nga adda iti abay mo. Apay daytoy alakasa. Lukatam, tapno makitam no anya ti linaon na. Pasig nga armas tilinaon na. Wan. Napuno iti adu abala ken nagduduma a klase ti paltog. Nangalaan nyo iti daytoy. Kukwa ti gayam ko dagita nga igam, Gardo. Sa bali laeng dagiti igam nga impaknita ita. Anya? Katapno nalawag ti amin. Retirado matla a soldado ti gayam ko nga akin ko ka iti dayta. Pampanunutom siguro. No apay an ornong dagita nga igam iti daytoy abalay. Wen, Tata Ignas. Anya ti makagapo, taapay an ornong dagitang igam ditoy. Gardo. Saan asilyado ti gobyerno dagita nga igam? Naipuslit laang dagita nga igam. Manipod ka dagiti sindikato nga aglaklako iti paltog. Illegal dagita a paltog. Awan apulos ti maipakita a dokumento na. Gaputa naggapumat laeng kadagiti sindikato dagita a paltog. Maaramat metla kontra kadakwada. Anya? Kadwak ide ti gayam ko anang sanab iti may sa atrak. Nagbaligi kami nga rod iti dayta nga operasyon. Ngam gaputa awanan panagtalakmiken ni General Barbosa. Impak ni milaangan dagiti igam. Kat isu dagitan. Isu ati gayam kon, tinangaywan ka dagita nga igam. Tata Ignas. Asino ka diti dakdakamata magayam mo? Anya tinagan na? Jak mabalin nga ibagakan ka, ti kinasya sino na, Gardo. Tinapatag ita, ado ti aramatem abala, ken igam kontra kadagiti kabusor. Narnakanan iti turog ni General Barbosa. Iruar ko man ket di iti dayamon a kwentas at tinakaw ko kin ni Diana. Wow! Nagpintas at talaga. Ilakok to daytoy a kwentas. Tapno maadaanak iti kwarta. Nas ka na makaurnungak. Tapno makapanawak matan ijay mansyon. Sana bale na panawak ni Diana. Gaputa asawaan tumatan ni Lindon. Awanan ti bibiyang kupay. Tinapatag kanyak, maadaanak iti ado ak kwarta. Makariingan ni General. Nasayaat mo't tapno makadawat akpay kan kuana iti kwarta.
kan agpaituludak matan iti mansyon. Dolores. Apay ka di, General. Nakatugaw ka matitiabay ko maturog. Kunak no naturog ka mat. Saan? Nagtugawak lang dito'y apay mo. Sanak ngamin ang makaturog iti aldaw. Rabi lang ti pan naturog ko. Kasta ka di. Juan, mabalin ka di nga itulod na kon iti mansyon. Apay. Naumakan dito balay ko. Iso kayat mong tiagawin. Saan nga iti dayta? Ang mga nusap-sapulan na kon ni Diana nga anak ko. Okay. Ngam sana siya ti mangitulog kan ka di mansyon. Anya? Sino nga roon ti mangitulod kanyak? Ibawon ko di tao ka mangimaneho iti kotse. Iso ti mangitulog kan ka. Okay. Awan ti parikot iti dayta, General. Awan kayam. Kasapulak manan ti kwarta. Ekan na kumapay sakbay nga gawidak. Sana parikot. Ikang ka iti kwartam. Nagtaarmatan ti driver ni General. Kasla artista ti rupa na. Kasaritak man kiti. Driver! Apay, Doña Dolores. Jaske. Nagtaar nga agpaiso. Ngam kaslamat karag ti boses na. Anya tinagan mo? Gabi, Doña Dolores. Nagtaar kan nagpintas tinagan mo. Kaslanagan ti artista. Angam jak magustuhan ti boses mo akasla karag. Anya? Ala, ituloy mo ti agmaneho, Gabi. Jaske, sayang ti kinataar na. Tanagalasmat ti boses na. Korsonadak pa'y kiyam. Mabit man lang, Doña Dolores. Apay adinak mo't ni kaskaso. Kasla dinak nakita nakatakdar dito'y abay tiri daw. Amo kasi kadayta, Brando. Awan mo ti bagakan ka. Apay kumakasarita ka. Anya? Di ka man nagbalangan iti dalan ko. Nabanugak iso adinak singaon. Wan gaya. Asino di lalaki anang itulodkin ka dito'y mansyon? Driver ni General Barbosa. Sigurado ka driver na lang dahi lalaki? Mabiit man lang, Brando. Makadlawa ka. Nagsasaw ka, kaslad da relasyon ta. Ha? Hoy, Brando. Nalpasan ti amin kadata. Linipat kan anamin pinsan. Awanan ti paset mo dito'y puso. Anya ka din dahi ta sa asawa, Doña Dolores. Agraraman ka talaga. Anya yati pa nagkita mi ti bagay. Agtotoo mo? Wan, kasta ngagpaiso. Kaslapay laag tutubo ti panagrignak, Brando. Iti dayta atawin mo? Agtutubo pa lang ti panagriknam iti bagay? Agbain ka kumamat, Dolores. Anya kumati pagbainak. Sumat talaga ti marikriknak. Doña Dolores. Jak kursunada ti panagsungsungbat mo kanya. Anya, si kapayan ti daganas nang agpungtot kanyak, Brando. Maminsan payasong batan nak itijak magustuhan. Dagas ti ramidak kan ka. Ha! Di nakbot-bot ngan. No kinabaulan nak idi akinabil. Di mon maramid itadayta. Kastagaya ma. Si Kanto pa'y. Makitam lang nga nagkuyog kami kini General Barbosa. Agim-imon kan. Sanak nga gimimon kunak manen. Agim-imon ka. Saan? Agim-imon ka, Brando. Kastagaya ma. Ayup ka. Apay nga inagkam ti bibig ko. Pwah!
Apay ngagkatawa ka. Ay, Diyas ka, Doña Dolores. Nariknak akayat mo matimagkan iti bibeng. Ano na? Puh! Puh! Ay, Diyas kinay Jay Abrando. Inagkanakit din. Ipagarup na payla siguro nga dapay la relasyon me. Nagpuskol at talaga ti panagrup-rupa na. Nalipatan na ka din ti panangkabil na idi kanya. Kurang nalapatayon na idi. Ita, inagkanak kiawanan bain alalaki. Puh! Mama, apay ka di akas tatilangam asimangpet. Ah, Agbubusor ka man. ay ko ha, awan da ito iha. Anya? Di naklatan ikaskaso, anak ko. Pasensya ka no itala si Mang Puta. Mama, ni ka di manan General Barbosa? Tikaduam arimwar itay? Ha? Uwan iha. Iso nga agpaiso. Ang nagpaspasyar kami laang. Awan ti sabaling ay narabid mi. Jack pampanunutan no anyaman tinaramid yo. Tilaang kayat ko. Di kay kumakanayon a makikuyog iti dayjay general. Diana, saan ta na pagsaritaan day taba nag-iha? Kayat kon ti aginana. Ay na, mabambanog kan nga agtrab-trabaho dito'y balay, Celia. Awan anyaman na Tata Ignas, tinapatag, makatulong kada kayo. Ay na, tatang. Kung nakasya kong taglabangam, tinulungan nakpailaang ni Manang Celia. Ita, iso pa yung tinagakas kadag iti lupot kan nagluto iti kanan tayo. Aya, Imbagak mo tan nga awan anyaman na tinaramid ko. Saan mo ta mabalin nga agtugtugawak latan dito'y balay? Naskan nga damot aramidak Amuyo mo tan, na irwama kon nga agtrabaho. tila ang pampanunutak. Amangan numapambanog kauna nga agtrabaho. Ha? Ibagamla ang kanyak no adda aramidem. Tasyakon ti mga ramid. Sika talaga, Tata Ignas. Kabaalak mo ti agtrabaho. Amo, Manang Celia, manipod si Mangbay ka kada kami. Nagbalin mo na naragsak ni tatang. Anya? Alona, anya ka din deta nga ibagbagam. Oo, pudno mat, saan ka di tatang? Nadlaw kunday ta kada kayo. Kanayon kayo ang nakaisang. No kasarsarita yon ni Manang Celia. Mababay nakpaikit din ken ka. Gapo ka dagiti imbagbaga ni alaw na nga anak ko, Celia. Tata Ignas. Sa bagay, husto matkit din ni alaw na nga anak ko. Nalag-antirik ken ka. Agyamanak, Tata. Makitkitak ngamin ken ka tilangan day di asawak. Naisem. Napakumbaba. Nagagat. Ken gangrunaan ti amin. Manang ipatag. Tata. Sapay la kuma. Tadi mo ikan iti sabali a kaipapanan dagiti ibagbagak ken ka, Celia. Ha? Oh, apay nga umisem ka, Celia. Mababain akon. Ipagarup mo tukit din a kursunada ka. Saan ko apang panunutan day Tata Ignas? Amok anasaya at kayo laang kanya. Talagamat, Celia. Ulitag. Di mo kumaikan iti sabali a kaipapanan dagiti ibagbagak ken ka. Maihatanak lang amin ken ka. Naragsak ti aldaw ko no makitkita ka. Anya? Pudno dayta, Celia. Uray ni alo na nga anak ko. Nalagan mo't tirik nanaken ka. Kanayon nakaadda kamaten kanyak. Nga uray at dalaang dito'y balay. Kasta ka di, Tata? Wan, Celia. Un gayam. Nagtimpla ak iti inuman ta a juice. Aha? Datalaang ti agmerienda. Tapi manaw mo't daalo na kan gardo.
Anya ti kayat asawan ti bagbaga nila kay Ignas analagaan ti riknana kaniselya. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.